conectarte con los gatos a través del respeto y el amor. You can connect with kitten with respect and love. Episodio número 1. Canta con amor. Episode 1. Sings with love. Yo soy Mady, yo soy Mady, yo soy Mady. I'm Mady, I'm Mady, I'm Mady. Yo soy hermosa, soy hermosa, soy hermosa. I'm beautiful, I'm beautiful. Soy gatita, I'm kitten, I'm kitten. ¿Quién me ama? Who loves me? Who loves me? Who loves me? Yo soy Mady, yo soy Mady.